Quando hai detto di spasito mi è caduto il microfono E' mia, E' MIA DEMO DEMO Volevo farla io Oh Voglio aprire questa macchina Ma ho rubato un camioncinista C'ho tutto allo santo che mi sta Oh ma che cazzo spari Io non lo so Chi è che mi sta rubando le moto Ragazzi l'abbia diventata Napoli Ma DJ che cazzo ci fai Ragazzi una spintecina Spintarella Ma Ma che cazzo sta a fare Madonna Cosa sta facendo questo Comando ti vedo fare cose strane Oddio che è diventata Nizza sta mamma Raga ma Raga Sai non ci credo mai Raga aiuto Perché Raga io prendo il vestito per un'ennesima volta Salve Perché sono io Ma ti perché Vabbè pure i cib I cib I cib Amaru di merda No volevo farti con le sportelle Ragazzi c'è polizia ma non deve sapere che io sono qui Ma è scomparso È scomparso un sorgoncinista Della polizia E sono muro Guarda io prendo in prestito un po' di mezzi Ma è rotto non funziona Raga non funziona il veicolo Raga arrivo Non sto ragazzo Non sto piccando 40 raga Tu l'aggassi vi vedrei anche io Luke No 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 L'hai fatto arrivare in paradiso praticamente con quel salto Raga vai Ma che cazzo fa il polizioso Ma Ma poverino ma dai Ma dai ti sto salvando il culo Ma Dobbiamo Prendiamo in prestito una macchina della polizia È possibile che ogni volta che voglio prendere in prestito una macchina della polizia esplodo Uè dici Vuoi far pesce e pesce Dai a me Vieni Ma aspetta fammi prendere il pesce pure a me Non mi hai fatto cacciare il pesce Dove stai? Uè chi le va di mezzo alla minchia ma ha sucato un po' cazzo Oh raga Raga E' possibile che devo esplodere ogni 3x2 Basta Dai no Schifo No vai facciamo il pesce e pesce Ma Ma Sono muo E' stato bellissimo Ho messo di gelo improvviso ma poi ho messo il pesce E' una mazzata e' scomparso Raga io ho un conto in sospeso con Demo Ma io sono esploso e sono muo Ma quanti Vieni qua Pesce e pesce Ma Pesce e pesce No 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 non è giusto Pesce e pesce Demo hai cacciato Ma cosa Sono cacciato Minchia Ma che cazzo sta succedendo raga Ma io vedo il coso che gira Guarda Aspetta Raga raga venite qua Venite qua dove sono io Raga c'è il coso che sta Che cosa sta facendo Ha visto vedi che gira Ma che gira Ha visto guarda Guarda sta girando Oh l'ho fermato Raga sta girando Ma La volete finire Stronzi Stavano succedendo cose paranormali Oh DJ Wey Pesce e pesce Pesce e pesce Ehi va dire coglione Oh oh Ma Ma Non mi puoi bagnare un'armelia Raga Non è possibile Ma sei fregato la macchina Sto figlio di puttana Raga non è entrata nel negozio Che sto facendo acquisti Ma Com'è bella Nizza Raga Raga ci sono dei poliziotti qua davanti Che non stanno facendo niente Madonna mi è arrivato su fulgore in faccia Ma Raga credo di aver trovato dei poliziotti invincibili Non muoiono guarda Raga Ma che cazzo Perché stiamo tutti là da tanto tempo Mi prude il naso Ma Io non ce la faccio più Io ti vedo fermo E se sei scomparito E va la figa Sei scomparito Sei scomparito e sei ricomparito dietro di me Ma a me manco mi dipende più la moto No raga mi vogliono male Raga Un cifo mi ha salvato la vita E non ho la vita Cioè nel senso che Ecco Dizzi Ma tu hai visto la macchina che mi cazzo Ad arrivarti addosso Si l'ho visto e non mi ha fatto niente Ma è vero che io vedo dall'altra parte del fiume esplosione Raga ma cosa stiamo facendo Aiuto Raga Io non so cosa sta succedendo Io vedo DJ dentro l'elicottero Raga ma porca miseria La volevi finire Raga Cosa sta facendo sto poliziotto Oddio Oh raga non potete immaginare Guarda Fa pesce a pesce Ma cosa Io so solo che è esploso tutto Ma io ancora Ieri ce ne dobbiamo fare pesce a pesce Però non è giusta Ma questo piccolo non è esploso Scusa Quale Quale non è esploso PESCE A PESH Ma no Sono avuto da una moto Vieni a registrare Sì sì La sessione è diventata veramente Napoli Oh ce la dobbiamo fare Ma cosa sto facendo il mio personaggio Ma che cazzo va a far culo DJ Macchina Ma hai fatto inciampare Vedo macchine volanti Basta Io sono vivo Qua vedo i camion pieni di bombe adesime che camminano raga Ah i miei pro di guerriere Ma che cazzo Non posso salire nemmeno su un cazzo di ciamoncinista Arrivederci DJ Vieni qua pesce a pesce Te la dobbiamo fare questa volta Ce la facciamo Adesso si fa esplodere Oh pesce a pesce PESCE A PESCE PESCE DJ DJ Ma non mi ammazzate Come tu pensi Il mio obiettivo è fare pesce a pesce con DJ Quindi aspetta Ma che cazzo è successo DJ Hai tirato un puglio Sei cazzo malissimo Dov'è finito il tuo coso No È sparito È scomparito Prendiamo questa macchina Ma io ho preso un'altra macchina E sono morto Cosa sta succedendo La raga Sta sessione è indemoniata Vabbè raga Faccio una piccola pausa Scusate Chi è contro di me Muore soltanto Ma io non lo so Contro di te Tu mi stai ammazzando Cazzo è successo Mi hanno sparato una bomba adesiva Che ho messo A 5 bomba adesiva È una bestia Raga dove sta esplodendo la macchina Ma ci sono i camion Non so aprire le colline Raga Ci siamo ucciso il soldato Marco Fa un culo Morite direttamente Raga ma sta il soldato Marco Che è affezionato ai camion Rip Suga bastardo Ma io stavo davanti a lui L'ho visto morire matissimo Vieni qua Soltando minchia Non posso fare nemmeno una cazzutissima chiamata Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.